Salbung haikana norok nai tongo ojrawa hasteni juda koktoma gumoti tibini mangplio. Salkisha shakanga Ampi Forest Office eba Forest Habanok Bishingni Salkathang Jorawono TR01BA 1790 ni Kaisha Tata Yuda Gari Lok Dajak Malkhung Hijack mani Paithaga Ampi PS eba Naimathang Rokni Karakia Pishama by Horkuthuk Jorawa Miyani Hordosta Hai Fasingo Polku Kami Bukhaksteni Tangpui Fasingo Bolong Bishingo Dajak Tongmani O Malkhungno Ampi PS ni Oshitai SI O Malkhungno Rutugi Tubumani Koktoma Torjar by Shotonoi Shaiman mani Koktmani Bishintui Kashin Kolo Te Mani Debar Mano Omorpur Naimathang eba Jail Bishingo Tonjak Kha Noi Oraida Saya Yuda Lok Malkhungno Tlangi Thangpuro Je Borok Tongmani Tabuk Bahina Manjak Kha Kokne Koktoma Bhaktoni kabangma juda haste rogo khaijagi tongma hai tabuk Tripura hasteo bahaino SIR haikeba Special Intensive Revision ni bishingtui raida ni bishingtui tabuk Tripura hasteo bahaino raida saya phatar haktoni borok habi tongmano daktino naitugui karijaknai amtuikheno Tripura hasteni mung bahaino kabangma juda hasteni mungni logeo nokhari phaika Tripura hasteo bahaino 2005 puila salmari puila talni simino o raida saya phatar haktoni borok Tripura haste eba India Tripura o phaitong rokno kare rohorna ni bagai kaisha tarik eba o sal nokharmani nukjagi pheka fia oya prinotui jorano jora phaike jorani koksanai musukjratui karakia puishajakno Tripura haste hairogo Hasteni lukurok ni bagai kaisa tongthok sepni koktma Bilunia South Tripura bakhakto kaisa baskangni phainai salo Italni phainai baskangni salmari 1516 no Bollywood ni playback singer Palak Muchal Tripura hasteo phaitongo saimangkha ticket kulokya amtikheno Bilunia South Tripura ni DM office eba habanok baskango ticket lalainani bagai hasteni lukurok kabangmano line bus ojakhe nukjagi pheka Tripura tourism ni bishingti luajajakmani opandana khaijakna thangai tongo Bilunia ICB college eba rungno kotorni nokhlawa Tabuk Jerani bagi asuk koktoma salbung haike norok nai tongdi chekari kumati tibini mangkli